Kipatna thungetna hong neihsak dingin ah Siamah Don Lian zahtakna lianpi tawh amah sam hi ni in ah, aman kipatna thungetna hong neihsak nading Siamah hun hong laksak o leh. Lungdam ei. Thunget ma in ah Lai Siangtho simna le thungetna kong neih ma in ah i zak ngei loh, Zomi Nam Ni tawh kisai i zak ngei loh khat, leitung bup a om Zomite theih dingin ah ka gen nop pen, Zomi Nam Ni tawh kisai tangthu khawng a man lopi a kigen zong om, a kiphuaktawm zong om, a deihkai zong om. Hi in ah 1948 February 20 ma, tua ma kum 40 lai in ah Zomi Nam Ni taktak pen Kaptel khua pan a hong piang ei ve. Hih pen kuaman zong thei lo ding. Ko innkuan i tangthu hi in ah, bang hanga Kaptel khua pan a hong piang a hiam cih leh, hausa ukpite in innsa go leng a, a phei a liang la, gamsa man leng zong a phei a liang laksak, an piang khempeuh pen i kham loh banah amau hong laksak lailai maw, tax a khon kauh cin hi. Hong laksak lailai uh cianga haksa kisa lua in ah, tua hun lai in ah Kaptel khua Pu Song Theu pen kum 17 bek phap tangval no pan ei ve. Tua hun in ah hausate piak ding saliang saphei pen pia lo in ah, a beh papite kaikhawm in ah sa ni, tua pen sa ne in, tua ni pen Zomi Nam Ni a kipatna hong hi zaw ei ve. Kaptel khua panin ah hausate saliang saphei kipia lo, tua a beh teng tawh a nek a kipanin ah Sukte gam panin ah kihawlkhia in ah Kamhau gam tung. Kamhau gam panin ah Pu Hau Cin Khup tawh kilem mahmah uh in ah, a tua hun laitak ah Pintit pai. Pintit pan a hong ciah kik ciangin ah, Kamhau gam Tualzang khua panin ah Kaptel tung kik. Tua ciang tua i siah piak teng mah, i siah tung siah phei kici se ei ve. Saliang sabakte a kipiak pen hoihsa lo, amah zong kipan leuleu in ah Sukte gam Kaptel pan a Kawlzang ah a kihawlkhia ei ve. Ko a dingin ah hih Zomi Nam Ni na cih uh pen ko a dingin ah manpha mahmah hi. 48 tak ciangin ah Pu Mang Tung Nung hong khang, hiah ka nungah ama lim maw, hong khan ciangin ah Pu Mang Tung Nung ahi zongin, Tuithang panin ah Pu Thang Za Kai ahi zongin, Kaptel panin ah Pu Song Theute ahi zongin ah kihanciam. U Vom Tu Mawng maw, Mindatte nidangin ah Chinte na bawlkhawm hi ve. Tun a Zomi teng i bawl ciangah a Zomi mahmah zong kithutuak nawn lo lai hi ve. In ah nidanga Chinte bawlkhop lai, Falam a ka neu lai bang uh ah, Thawnghawl pana lamhui a kilam pen Menzipate inn dong a kitun ciangah Thawnghawl ah mi honpi khat om lai ve. Tua zah kithutuak hi ve. In ah Pu Mang Tung Nung in ah amau zong sia a kai lua hi ve. A hiang man hoihsa lo hi ve. Hoihsa lo hi ciangah Wunzicho U Nu kiangah gen. A gen ciangah Wunzicho U Nu in ah bangci gen hiam cih, bangci dot a hiam cih leh Pu Mang Tung Nung kiangah, "The point is that you want to have a different type of administration from that desire by the Chins. What is the difference?" Ci hi ve. Cia Pu Mang Tung Nung in dawng leuleu in ah, "The taxes imposed by the chief," maw, hausate, "on the people too heavy. On this point of taxation, we differ," ci. U Vom Tu Maung Chin a wunzi a sep laitak, Pu Mang Tung Nung, Tedim pana makaipi, Pu Thang Za Kai, Tedim lam pan makaipi, Pu Song Theu te na, Falam khua pen khe tawh pai ngekngek a, 1948 February kha hih Zomi Nam Ni maw, Chin National Day a pianna ding amau teng vaihawmna. Tawngpai maw, Tawngpai ah Kanpetlet, Mindat, Matupi, Falam, Hakha, i vekpi ah i ngah khop hi na. Zomite in i tuambawl lunglung nang zong thu om lo ei ve. Chin National Day ahih lai-a kilem mahmah in ah, Zomi Nam Ni cih i theih ciangah kilem nawn lo hi ve. Tua ahih manin ah Chin National Day hong pian ma kum 40 lai pekin Kaptel khua panin ah hih tawhlanyi pen kipan khin hi cih pen leitung bup a om Zomite tungah kong theihsak nopna hi. Siapipa kiangah, Siapipa aw, Sia Tuan No kiangah, bang Lai Siangtho sim leng ei nuntakna tawh kituak pen diam ka cih leh, Jeremiah sim aw hong ci-in ah, Jeremiah siapipa hong piak pen hong sim ning, tu khit ciangin ah hun apna maw hong gen ning. Jeremiah a lian 29, a neu 4 pan. Jeremiah a lian 29, a neu 4 pan. Jerusalem panin Babylon ah a hong kipuakhia saltang mi khempeuhte tungah vanglian Topa Pasian in hih bangin hong ci hi. Inn lam unla a sung teng un. Huan bawl unla a sungah na cinte uh ne un. Zipi unla tanu tapa nei un. Na tapate ading mo la unla, na tanute uh mo kha un. Tua hileh amau in zong tanu tapa hong nei ding uh hi. Kiam kei unla pungzaw un. Note sala hong kikoihna khuapi phattuam nading bawl un. Bawl unla, tua khuapi adingin Topa tungah thu ngetsak un. Bang hang hiam cih leh tua khuapi in phattuamna ngah leh no zong phattuamna a ngah mah na hi ding uh hi, ci hi. Hun apna thu ngetna nei ni maw. Topa Pasian, tuni-in ah 78 veina Zomi Nam Ni, Chin National Day a bawl thei dingin ah hih bang hun pha nong piak man lungdamin na hehpihna hong phat ung. Vangliatna, minthanna, ukzawhnate nangmah ii tawntung ta hen. Topa Pasian aw, ka pu ka pate un ah hih ci bangin ah suahtakna, aw Topa Pasian, siahtung siahphei panin ah suahtakna ka ngah nading un ah Topa, a na vaihawmnate uh tuni-in ah a thakin ka phawk kik uh hi. Vanglian Topa Pasian, hih suahtakna ka ngahnate uh tuhun tu laitakin ah Topa, gam 35 vala om Zomite in ah phawkin, hih suahtaknate a bukimin ah ka nuntakna uh ah ka ngah theih nading un ah Topa thupha hong pia ta in. Tuhun tu laitakin ah zong Zomi sungah makai hoih, makai cim, makai pil tampi kisam lai hi ung Topa, tuate mahmah zong pia ta in. Tuni-a ka hun bawlnate uh ah bangmah nawngkaina buaina om lo, nuamtaka nangmah Kha Siangtho in nong makaih didei in. Topa Jesu min suangin na hehpihna phatin thu ngenin hong ki-ap ung ka Topa le ka Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam mahmah in ah, tu-in ah, tuni ZFU min tawh hih Zomi Nam Ni Chin National Day a bawl i hih mah bangin ah, tuni-in ah Zomi Federal Union panin ah President pa in ah thu kong honna hong neihsak nadingin ah ZFU President Sia Lang a sam hi ni. Vekpi-in ah leitung mun tuamtuam a om kuamah ciat, Zomi u le nau kuamah ciat i dam kim tek hia? Tu-in ah Pasian in ei teng hun manpha hong pia in ah, kum 78 cin Zomi Nam Ni pawi bawl thei ding hun manpha hong pia i biak Pasian in kuamah ciat thupha hong pia hen la, hih bangin a gel a khawm khempeuh tungah zong nakpi takin lungdam hang ci a masa in ah kigen nuam hang. I theihsa tek mah bangin ah hih Zomi Nam Ni pen a thupi mahmah, a picing mahmah, minam picingte in minam ni a na neih tek mah bangin ah ei Zomite zong minam picing i hihna khat ahihna tawh Zomi Nam Ni a nei hi hang. Ei i Zomi Nam Ni i a khiatna pi a thu laigil taktak ahih leh Liangko kikimna, den in ah Siamah Don Lian i genna mah bangin ah, vangik tuamtuam mate, puak zawh loh nading zah a kinetniamna vangik pan, netniamna pan suahtakna, Liangko kikimna, thuman thudik tawh mipi deihna banga kikim a kaihna, democracy tawh kalsuanna, tua teng khempeuh pen lunggulh lua mahmah i hih manin ah, tua i lunggulhnate, i pu i pate in a na khentatnate phawkna le pahtawina tawh en Zomi Nam Ni a bawl i hi. Ahi ta zongin ah, a beisa le tuni dong ciang i bawl Zomi Nam Ni pen i ngah nai hiam cih ngaihsut ciangin ah, Zomi Nam Ni ngah nai lo, i lunggulhna mate, i pu i pa, i mi masate i khentatna lunggulhnate a taksuak nadingin ah i hanciam san laitak ahi hi cih mate tua a masa in ah gen nuam hang. A nihna ah, ei Zomite pen minam picing i hih mah bang, minam nih nei hi hang i cih mah bangin ah, minam picing khat i letkhana, minam picing khat i lim le mel ahi leitang neihna, mun le mual neihna mate, tua khit ciangin ah pau le ham ngeina, tua khit ciangin ah biakna cih bangin ah kician kicing takin a nei minam picing i hi hi. Ahi ta zongin ah tuate i neih diudeu hangin ah, a tuate tungah, i leitang tungah thuneihna nei nai lo i hih manin ah, tua i neih teng khempeuh pen a minin a nei minam ni a beisa i bawlte pen i ngah nai loh khat a nuamtuam hi hang i cih mah bangin ah, tua i minam picing hihnate pen a minin a nei hi a, ei a taktak hi a kici thei nai lo dinmun ah i om laitak dinmun ahi hi. Thumna ah, ei Zomite pen tua bangin ah minam picing le minam kician khat i hihna banah ei mahmah i kiciaptehna pen vaphual, i theihsa tek mah bang vaphual ahi hi. Hih vaphual pen thumaanna, cihtakna, hangsanna ahi hi. Hih bangin ah minam picing hi-in i om laitakin ah, ahi hangin ah i minam tulian laitaka i bawl, tuni-a i bawl Zo minam ni i thu laigil pen a kingah nai lo hi a, tulian laitakin tua thu laigil ngah nadingin ah Kawlgam bup in ah, Zogam bup in ah, ei teng in ah Pasian thu ngen in ah Pasian deihna tawh kizui in i hanciam laitak hi a, tua bangin i hanciamna ah Zomite i kiciaptehna hi thumaanna, cihtakna, vaphual lungtang kiplet in tua tawh nakpi takin ah i hanciam laitak ahi hi. Tua ahih manin ah tua bangin ah i hanciam, i sep, i bawlnate ah ei teng in khut kituakin hi leng, tulian laitakin ah gualzawh nading lampi tungah om ta, gualzawhna lampi tungah i tai laitak hi. Kim le paam ah tulian laitakin ah kim le paam tawh khut kilen in ah i kalsuanna ah tuma kum tampi lai-a behte ahi zongin ah, minam tuamtuam thau, mualmi thautawite ahi zongin ah, sak le khang tawh, lawmte tawh, kim le paam tawh i om khop ciangin ah thakhat thu in ah kum 60, kum 70 a tawi, thau a tawi, hih minam ni thu laigil dinga a na phultote tawh tulian laitakin a tonkhawm hi hang a, amau tawh i kipat hun a kikim loh hangin amau tawh gualzawhna a lakhawm thei ding dinmun ah om ta hi hang. Tua ahih manin ah hih lai-a om a kuamah ciat, leitung mun tuamtuam a om a kuamah ciat, a u le naute aw, tha san in ah hanciam ding hi hang. I minam ni pen a taksuak ding hi ta hi. Ei teng in ah, ei panmun ciat ah thungetna tawh ahi zongin, nasepna tawh ahi zongin, hanciam, ei sep theih teitei mung khat tek panin ah, thasial het lo in ah i sepna hangin ah, sawt lo in ah i minam ni taktak a picing takin kibawl ding a, i minam ni taktak Zogam Zolei ah kibawl in i vekpi in suahtakna, liangko kikimna, lungnopna, Zomi zingvai, Zomi hawm zo taktak ding hi ta hi hang cih tua teng gen kawm in ah, ka thu khum ning. Lungdam ei le i vekpi tungah. Amen. Tu-in ah U Dal, Malaysia panin ah Pa Dal in ah hun hong laksak o le. A masa in ah 78 Zo Minam Ni Chin National Day kumcin hong dawnsak thei i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. A nihna ah siam man hi lo, thei man hi lo in ah ka lungsim sungah Zomi namte kilemna kithutuak ding ka vei mahmahna hong mu a, hih tengah siam lo pipi mah, bangmah hi lo pipi mah thugen dinga hong seh ZF UPDS Zoland makai Ukatha pa kipan Dr. Kenton ahi zongin Zoland makai khempeuh tungah lungdam ko masa ing. Tua zomah kilawm lo pipi mah in ah ka mai-a om Dr. Boih ngah tampite ahi zongin taltak pagual tampi takte, MP te a kipan kuamah peuh tungah zahtakna le lungdam note mai-ah thugen ding kilawm lo pipi in thugen ka hih manin, a kisuang kawmkawm sa mah in ah veina tawh thu hong gen ding ka hih manin ka siamna ka pilna in zong tawk lo kha thei ding ahih manin ah hong telsiam un cih hong gen nuam ing. I thu lu dingin ah hoih ka sak in ah ei Zomi namte pen i kilem theih nadingin mate i kibatnate ultungsak in ah i kibatnate thupi in ngaihsut in i kibat lohnate a nunglam a koih leng nung nunut le hang Zomi nam bup kilem ding hi hang cih thulu in deih hang. In ei mite pen bang hangin mi kici tangtang a, a Zomi nam pen a mi tawh tawp kei bawk hi hiam cih ka ngaihsut tak ciangin ah khanglui pu pate in ah Pasian thu hong tun ma in ah a dawi a kau mah a sikha mah tawh na teng khawm ci ding hiam, lau pen le bang ci dia na popular sak lua hi thaman in ah mihing hiam, dawi hiam, sikha hiam cih zong a mu thei khawng zong om ahi thaman un ah tuate tawh a kikhenna un ah mi mah na kici tangtang uh hiam cih khat kei ngaihsutna khat hong pulak hi ning in ah bang hiam cih leh ei kisap tak ciangin ah Zomi bek hi lo in ah Tedim mi, Tonzang mi cih mah, Teizang mi, Saizang mi, Sihzang mi cih mah a tuamtuam in mi mah ci tangtang hi thaman in tua mi zatna pen bel i minam a dingin ah a kibehlap ding kammal mah hiam cih khat ngaihsut huai sa ing. I minam min taktak pen Zosuante hi thaman in ah Zo minam mah hi a, tu laitaka Zo bek a ultungsakte zong pen bel a extreme dan kei bang ka tuat hi. Minam mah a Zo minam tua hi i at Zo minam ni i at dan mah lian in ah at le hang man pen ding hi. Beh khat phung khat i gui i zam kan le hang a kipai thei dingte kihi lo a, zong kitam nai lo a, minam bup kilem theih nading, kithutuah theih nading a kisam mahmah ahihna pen detsia i dinmunte en le hang Kawlte i thuneihna nuai-ah sila bangin a nungtate, a khuasate kihi gige pen i phawk ding hoihsa ing. Tuma kum 2007 lai in ah Mizoram panin hong pai, hih tengah doctorate la hong pai Pu Sangchia in bang ci hiam cih leh i minam taktak pen Zo hi, Zo minam hi hang. I vekpi in kigawm le hang voice nei zo pan ding hi hang cih khat hong gen ngei in ah hi ka sa mahmah a, kigawm ding zong hoih ka sa mahmah a, lettui a kong the phaw nadingin mipil misiam i minam makaite in ah tua idea sungah mate gelna sungah i neih ding zong kong hanthawn nuam hi. In Zo minam ni bang hangin pahtawi hiam mate cih deih sese hiam cih ei mite in ah Zomi Nam Ni deihna hang pen bang hiam cih zong ngaihsut huai sa ing. Mun tuam khua khat sunga om hi napi hangin bawlkhawm thei lo sese in ah, a minam, a mi le a Zo le a mi a zom nuam tawh, a man ahi Zo suante hihna, Zo minam ahi i hihna khawng a letkhan zo lo tawh i om pen a khasiat huai mahmah hi a, i minam a kilem theih nadingin ah kei i muhna in ah thuman omna a kilemna om ding hi. Tangthu a at at i hi a, tua i thugente hi taleh koikoi ah hih bangin tutkhopna, hih bangin pawipi bawlna tuamtuamte ah pen thuman mah gen tangtang lehang tua in ah hong kilemsak bek ding hi. Bang hangah hih Zo Minam Ni ah pen Zo le minam pen hong gen ta dih ka hiam cih leh, kei i muhdan le kei i sandan le a diakdiak in ah Dr. Do Suan Mung te khawng i thugennate khawng ngai lehang, tuate i thugenna tungtawn in ah ei sangah pil zawte, siam zawte i thugenna tungtawn, den mahmah i pu Thang Tai Thul i thugennate mahmah zong en lehang, i tangthute ah Zo minam mah i hi a. Tua tak ciangin ah tua i bawl National Day pen Chin National Day hi in ah, Tayinta ci zaw a signboard ki-at mah bangin ah Chin equal to Zo i letkhan kei le pen bel, 20 ni Zo Minam Ni i cih pen bel hong kipatkhiatna Chin tawh hong kipankhia in ah, dena kigensa mah bangin Falam panin mi 5000 cih bang ahi zongin, 1950 kuma a suten tuannate pana kikipsakte ahi zongin ah, a kibawl masa pen Mindat pana Chin Amyotha Ni cihte khawng en lehang, ei Zomite i patkhiat zong na hi khol lo zaw in ah, hih i letkhan kei le pen bel eite zong kisai lo hi kha tam maw cih zong kei bangin ngaihsun ing. In bang hangah Zo Minam Ni deih hiam cih leh kipawlkhop nading, minam khat i hihna, phung khat i hihna a kilak ding i deih man ahih manin ah, phung khat cih nungsangin ah kipawlkhawm ding i deihna hi. Kipawlkhawm lehang thahat ding, silung cin di khawn a mate kilemna, kithutuahna hangin kithahat in ah, namdangte i kithutuah ding a deih het lo phet sitsit ana siante in ah, hih i kitapkhap theihtheih nadingin ah bangzah ta in hanciam uh hiam cih leh, Chin Pyine bangah pen bel minam 53 hong ci mawkmawk in ah, a minam hi peuhmah loin pau tawh hong khen hi leltak ahih man, hih pen i kitap theihtheih nadinga et ciang hong bawlsak uh ahih lam pen i kiphawk ding kisamsa hing. I pau peuh pawng ultungsak loin ah, i minam mah koi pana hong pai a, i tangthu mah koi pana hong pai a, koi pana piang hi hang cih pen i kan tek ding, i makaite in ah hoihtaka hong kan a, mipite tungah hong ciahpiah tawntung ding kei bangin ah a thum nuam hing. Hih i kipawlkhop ding a deih lo, hih phet sitsit ana siante in ah i gal lian pen ahih lam zong i phawk ding thupi mahmah in ngaihsun ing. Ei minam sungah pen tu laitakin ah nam nih i om a, Zomi zingvai Zomi in hawm hen cih leh, Zomi zingvai Kawlmangpa'n hawm hen a ci nam nih i minam sungah om hi. Zomi zingvai pen Kawlmangpa in kum 70 bang hawm khin ta hi. Sila hih ci ngaihsut lehang a suakta dan lulu i bat hangin ah sila dinmun phial a kiom hi. I deih bangin kigamta thei lo mate. Hih sit ana siante hong ukna i theihsa letsi a ci ni en lehang, mipi i suahtak nading, mipi i nopsak nading, mipi i lunggulhna hong khaktan a beisa kum 70 pana kipan to. Tayentate diakdiak bang hong khenkham. Hong khenkhamna uh dena i gen et ciang dingah hong bawlsak uh minam 53 cihte a kipan. Tua ciangin ah bang pan hong khen uh hiam cih leh, hih nidanga Ka lawmte tawh ka kikupna khat a bang, bangzah ciangin gen uh hiam cih leh, hih Tainta lawmte pawlkhat tawh kikupna bang pen, amau pen Malaysia, tu laitak bangah amau etteh mahmah ki-ukna pen Malaysia te i ki-ukna na hi gige hi. Malaysia pen Malayu pen 70%. Ochoyi khempeuh, Buanthan khempeuh pen 70% Malayu pen amau i a cikhan upadi sunga om pen. Hih anasiante, a diakdiakin Kawlte ci ni maw. Kawlte in let's a, tawlanzi a semte nangawn in zong tua lungsim nei mawk un ah, i gam sungah ki-ukna sungah amau pen a tawm pen 70% a thet pen amau mun a len nuam denden uh ahih lam pen zong i phawk ding kisam a. Tuate i tawlan zawh nadingin i kithutuah nading, i kithutuah ding kisam hi. Kum 70 sung i thuaksate telkhin mahmah, theikhin mahmah, haksa mahmah in zong thuneu cikcik tawh zong i kitot i kiselnate pen an khing i kham loh man, pilna siamna sinnate ah hong kikhaktan in ah i pil loh man, tuate hang pen kua hang hiam cih leh hih phet sitsit anasiante hang ahih lam pen a thakin kiphawk phapha sak nuam hang. Tua kawmkal ah hih sit anasiante i kalsuan zan limlim pen i et tak ciangin ah makai khat lungkimsak mahmah in ah a nuai a teng pen zawh thawh thu tawh, ana tawh ukcipsak cih pen tanglai pek pan a Mangkangte i zatsa kici liang in ah tu laitak i Kawlte i zat hi. Tua mah bangin ah, dena ka cih mah bangin ah, Zomi zingvai Kawlmangpan hawm hen a ci bawmah hon khat in ah hong sep tak ciangun i minam sungah i thahat ding zan kithahat loin kithutuah zah dingin kithutuak thei lo hi. Hihte i tawlan theih nadingin ah i minam makaite mahmah zong in i gam pen tu laitaka i lamet mahmah, i ut mahmahna gam America khawng, Australia khawngte danin zong a khangto khinsa gam khat na hi gige hi. I pian ma in sawm, lotlazi i ngah ma maw? Lotlazi i ngah tung ciang khawng in zong Asia Tiger mah kicin, Asia cia mate, hih a si tong Asia Minglarung li in kuan cihte khawng bang pen bel a hoih pen cihte tangthu bangin i zata hi. Tua dinmun i tun theih nadingin a kisam lo pen in a bang hiam cih leh hih sit anasian tu laitakah i taihtaih sit anasiante hi gige hi. Tua sit anasiante i do khop nadingin ah a mian i kibat kul hi, i lampi a kibat kul hi. Hih sit anasian, phet sit, sit anasiante i hong ukna sungah nuam a sa, sila, sal banga nidang lai-a, i Lai Siangtho sunga Paikhiatna sunga, Lai Siangtho Paikhiatna sunga bangin ah Kanaan gam zuan ding pen lampi haksatna tuamtuamte hangin a phunphun mate Egypt gam pana Kanaan gam zuan dinga pai a phunphunte pawl tawh a kibang linlian i etteh theih ding tu laitakin ah i minam sungah pawlkhat om pen. Tuate mah bangin i letkhan le bel ei tua hun lai-a te thu a thei lo, tuate sangah a hai zawte kihi gige ding hi. I mai-ah a tuak khin Israel mite om hi. Tuate i tuahna le tuate i kalsuan zia i makaiten zong bulletin lungke het loin makaiten nong makaihte ta ding uh zong hong thum nuam le hong hanthawn nuam ing. I kilem theih, i kithutuah theih nadingin ah Zomi zingvai, Zomi in a hawm theih nadingin ah tu laitak le a beisa 2021 pana kipanin ah ZF UPDF Zoland in Zomi zingvai Zomi in a hawm nadingin mapangin neihsa lamsa hi ta leh nuntakna luangkhamin a sem, a inn a lo nusia, inn ma a lo ma nusia in a sem i galkapte, ZF Zoland, PDF Zoland galkapte le ZSU makaite zahtak loin ka om thei kei hi. Zahtak huai zong ka sa mahmah a, zong it huai zong ka sa mahmah hi. I minam suahtak nading, i gam suahtak nading, i gam khantoh nadingin ah tu laitak i sep ding a lian pen in ah bang hiam cih kei bang ka ngaihsutsut tak ciang, tu laitak a i tawlanzi sanga i vai lianzaw dang, i minam bup, i Kawlgam bup a dingin vai dang om lo hi. Hih tawlanzi khahsuah lehang i gam bang suak ding hiam? A beisa in hih dah ta kidona om ngei nai lo hi, Myanmar tamai sungah maw, om ngei nai lo hi. Tua nangawn zong hih zah ta in a beisa kum 70 val sung bang zah ta in hong bawlsia hiam? Hong bawlsiatna uh pen ka gengen ngeisa mah bangin ah ka tan 7 lai nangawn in zong i gam sungah kial tungin ah vaimim cih i Zo ante kicing het lo in, tua pen taikua, gam khat hi napi hang taikua pan antang kipaitosak lo ci mawk zen hi. Tua dinmun in lai in ah en tua zah in do lo hi hang. Mipi in tua dan in do ngei nai lo hi. Tun hih zah ta in kido in ah amau zong nang mahmah ta in cih bei dong zah dongin amau zong a theih tawp uh tawh Kawlte dan, Kawlte bang na gen tak ciangin ah a tet thuat chin lo ci leleh maw, a kis a bang a le a laitat hi ta mate, a thasang thaneih khempeuh tawh a kitom hi ta in ah hih pen nih gong a tung ding hi ta hi hang, a gualzo ding hi ta hi hang, tawlanzi, Kawl tawlanzi ten ci hi. Tua mah bangin ah eite in ah i kipumkhat nadingin ah lampi i kibat kul hi. Peace Conference khawng pen tu laitakin ah i bawlna mun pen Zolei, Zogam sung hi. Tu laitakin ah khauh paitakin ah ZFU PDF Zoland in ah a hanciam mahmah galmai-ah Peace Conference a bawlbawl uh hi gige hi. In tua munah mapang khawm lehang Zomi bup kilem dingin kithutuak ding hi hang. Semkhawmin sepkhop theihna pen kithutuahna hi pah hi. ZFU PDF Zoland panpih ni, tha pia ni, semkhawm ni, i sepkhop theih leh a peace, a kilem, a kipumkhat i hi pah hi. Kum 70 val sung nek tawm dawn tawm ding nangawn a kicinga hong pia lo, hong makaih lo, pilna siamna khempeuh hong khaktan pen pawlpi lai ding i hiam, lamen lai ding i hiam? Pawlkhatte in ah amau kucu tawh a hamphatna uh tawh hong zol le zong ei mipite in ah hih tawlanzi sangin a thupi zaw Zomite mailam, Zomi zingvai, Zomi na hawm theih nadingin ah hih a khuanazi opportunity pen i khahsuah loh nadingin ah mimal khat ciat in ah mapang khawm in ah ngaihsun hoihtakin ngaihsun pha in ah semkhawm ni. Tua in i gambup, i minambup hong ngengchiansak masa zaw pen ding a, hong kilemsak pen ding a, zong hong khangtosak ding a, a sawt loin i gualzaw ni khit tak ciangin ah tu laitak a gam thumna pai ding a hanciam, gam thumna US khawng tun ding, Australia tun ding a hanciam teng i gamah hong kileh kikin Zogam nuam i phut ding hi. Pilna tawh Zogam nuam phut lehang i kilem pelmawh ding a, i kithutuak pelmawh ding a, i suan i khakte gualtung tuangin leitung bupah minam angtang tei suak ding hi cih tawh, tuni Zomi Nam Ni ah siam lo pipi mah in hih teng hong gen hi ning ei. Lungdam ei, a kuamah peuh Zosuan Zotate vanglian i Topa Pasian in thupha hong pia hen la, i tup i ngim i sawmna lian mahmah hi. Zo Zomi nam zingvai, Zomi namte mah in ah hong hawm nading i biak Pasian thupha hong pia ta hen. Tu-in ah MP lam panin ah thugen ding a kiseh pen a min lian hong ki-at kei in ah Pa Lian i ngel in cin ka upmawh. In Pa Lian in ah MP lam panin thugenna hong neihsak dingin tua khit ciangin ah statement simkhiatna lamah paito ni cih tua hong gen phot ding hi leh Pa Lian hun hong laksak o leh. Minam ni bawl thei i hih manin ah Topa min phat masa hang. Thugen ding kiseh lian cih zong ko bel nei kei ung in ah, thugen ding khat om le kei hi den kei ing in ah nong cimtak phial uh zongin ah hong thum masa ing ci ding in cin. In mipilten thu a gen ciang minam vai ahi zongin ah, Pasian thu, Pasian vai ahi zongin a kisap leh na kam uh tawh gen un ci. Cihnopna ah sep ding hi zaw dan ahi ve. Tua hi ciangah en tuni dong i gengen pen sem lo i hih mana kam tawh a gen. Tua hi ciang ei mi sungah nung nipi in zong thungetkhopna nei unga Zomi Nam Ni. Tua tengah zong ka gen khat in ah, Zomite pen Pasian thu um a tamzaw i hih hangin ah i zuaupi hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu mahmah in ah, kei lampi hing, thuman thutak hing, nuntakna hing ci napi in thuman thutak zui nuam loin tuni dong, tu dong mahmah honpi khat in ah a beisa a kum 78 sung i thuak hih galkap mang gina lote khut sung pah genthei zawngkhal mahmah napi hang. Hihte mah panpih teitei dingah i kipiak pen i zuaupi thuman thutak a lunggulh lo minam i piang, a piangthak i ci hang a piangthak het lo minam. Jesu nungzui ha hi hang i kici hang i zuaupi ahih lam tua i kilatna hi. Tun Zomi Nam Ni nungin ah tuni mahmah in zong KL a kibawl e. Mi zong tampi tak ka inteh. Mipi kithutuak mah ve ang aw, a taktakin ah. Zanin ah final, Zomi League final kisui. Merdeka Stadium ah. A thutan khempeuh Zomi bekbek kidim zihziah. Phaiza le New Haimual final. Mipi kidim Merdeka Stadium ah. Mipi kithutuak lua. A kitawng, a ki-otsan zong om bek kei. Ei ang tuni Zomi Nam Ni i bawl ciang i thulu a tuam. Tua i ciangin ah tua pen Zomi sungah nasiatakin ah i ngaihsut kul. Peace Conference cici in ah i thulu bang hoih mahmah napi in. Dena hong kigensa mah bangin ah i Peace Conference ding pen Zogam ding kim lai, Zogam ding cihna ah Peace Conference ding pen tua galkapte i zawh leh daihna hong tung ding bek. Tua lopi ei i sem ngap sem lo a, a sepna lam hi loin a genna lamah i kithut tuah hang cikmah hun in ah daihna hong tung kenteh. Tua ding thu i gen ciang bang ci hiam cih leh, Bangci hiam cih leh, tua i khangno a nuntakna uh a piakhiate, pawlpi min tawh la huh kha ngei, kipawlna min tawh la huh kha ngei, thugenna mun ding ciang, sep ding ahi lo thugenna mun ding ciangin ah kipumpiak pha mahmah bil, hanciam mahmah, gen kaka a zing ciang hi hi ci om nawn lo. Tua pen Zomi sung tu laitakin ah, tu laitaka dinmun lian ah Zomite i kidop dingah bang om hiam cih leh, mualtung mi tengin ah gualzawhna ngah ding, mualtung mi teng bek zong hi kei, zanggam a teng zong hi, Kawl, a min sian kilo leng Kawl teng mah zong a tamzaw hi. Tua in i neh ciang bang thu hong piang hiam cih leh, tu laitak thu piang ah Kawl tengin ah amau nam lian ahihna khahsuah ding kisa uh ahih ciangah kithukim uh in, amau le amau a kitawng kinei, kikhenkhap nading vaihawm uh. Tua gengen lo, tu laitaka i makai ahi i cih tuate sung mahmah zong amau le amau kitawng uh. Tu lian laitak bang CDM lam a sa tengin ah university hong in NUG min tawh sangphuan in kum 4 kum 5 bang pai khin. Tun tua teng amau le amau double CDM lut kik uh. Tua kong gen ciangin ah kei muhna hi. No zong ngaihsun un. Hihte in ah khahsuah kuan hang ei a cih uh ciang, tu laitaka i langpanna pen amau teng kigawm kik lel uh in ah, mualtung mi teng hi cih le khahsuah kha ni a cih ciang kidap pawl kik uh. Tua pen Kawl ngian, tua i theih ding. ZFU makai teng a kipanin ah i minam bupin i theih ding hih om gige. Amau teng a kitawng kineih a tawpna ciangin ah, tu laitakin ah 2020 kum a telcing MP ka hihna tawh ka lawmte teng hong gen ning. Minam lian hihna a lenkip nuam hon khat om. CRPH sung ahi zongin ah a zakul hang phamawh sa nawn lo. NUG sungah ahi zongin ah honpi khat in ah hih mualtung mite khahsuah le hang ah ei ukna sungah hong om nuam lo ding ahih ciang cih lungsim a nei honpi khat om. Tua ahih ciang hih pen Zomi bup in mualtung mi khempeuhte in phawk gige, i lawmten bel ahih leh phawk e, khawng kei, khawng in ei mahmah in zong phawk gige dingin tua ahih leh i sep ding bang i galtha i khat loh phamawh. Tedim kila zo nai lo, i lak zawh nading i hanciam loh phamawh. A dang Khamtung ah a miuh nen gen le hang ah kua lakah sagih kila zo khin, tua teng hong kiluh zawh kik zawh loh nading a galtha i khat loh phamawh. Tua i khat zawh nading a Zomi bup i pan loh phamawh. Pawlpi kipawlna a kipan i mimal bup in ah i pan loh phamawh. Tun i pawlpih dingte in ah Kachin unit, Naga unit, Chin unit hong cih nungsang pankhop ding hong lunggulh nungsang ei zong i tha i ngal i san loh phamawh, i kisuk loh phamawh. Tu dong i Zogam a omte kiangah bel zong, pawlpite kiangah zong kingah in cin, gamdang pan pawlpi huhna kingah lo. Pawlpi bup in ah sumpi sehsa hi, Topa kha sum hi ci-in ah, A kipia pia khat zong om lo. Ahi hang i mipih veve Falamte pawlpi tengin ah huh. Tua hi ciang Zomi sungah thacial kul lai, gen kul lai, sem lo hi ciang amau kigen nawn lo, sem uh. Ei i kigen lo phamawh. Tua hi ciang i tuntunna ah i pawlpite, kipawlnate, ZYA i ci a, pawlpite i ci zongin ah, Zomi Innkuan i ci zongin ah, Zomi Association i ci zongin ah, tua teng khempeuh in i minam bup ai i sepkhop loh phamawh. Tua hanga zong mipi lakah kihel, va kihel ning e cia kei bawlung en a, KL ah paito. Mipi kithutuak mahmah lele. A tawpna ciangin ah ei le ei i kimuh theih nadingin ah tu laitaka Zo lo i cih teng pen Tedim Tonzang gamah Zo lo om. Falam Khalkha gamah Zo lo a nei uh hia? Nei lo. ZFU in, PDF Zoland in Zo lo teng i phiat zawh nading hanciam ni ci-in ah a phun tawh, a ciak tawh, a khuabup a lungphona a neih sawm tawh Zo lo nei Tedim Tonzang bek. Falam Khalkha Zo lo koi a kimu ei a? Satellite limte ah koi a pawi a? Tua leh ei a bangci angsung thei bek Pasian thu um hang i ci hang i zuau Zomi a kicite i uptak in ah thuman thutak lampi hong kikhung gige hi ven. Thuman thutak lampi kitawn gige hi ven. Tua dung i tawn kei ding maw? Tawn nuam lo, paulap ding bek thei. Tu laitaka nuntak ka zonna uh hi bek hi. Ka sum thalawh theihna uh hi bek hi. I pute, i pate a hun lai in ah bengcinna Zo lo a khawh lo hang a nungta uh hia? A khawh lo ciang a puk si pah uh hia? Tua hi ciangin ah i zuau. Tua hi ciang tuni in ah thu nih gen nuam. Nambat khat. Kawlten hong khem dingin kipan uh in amau le amau kitawng kinei uh. Tua pen siangtho taka, biang taka ka gen ngam hi ta. Kei muhna hi, no muhna bang a ci diam thei khang. Tangtawng a kipan in ah tua bang mah hi. 90 lai kitel khit ciang zong Dr. Seng Wen te in a suya phoih ding a cih ciang a NLD sung mah pana galkap mangteng le tai uh in ah phuansak lo. Gandhi tangkona hong nei ding, Gandhi khan mah tangkona hong nei ding a kicia mipi in a kingak ngilhngel pen amau teng hi in tua kumpi phuan nuam teng pen ban mat uh. Zawh kuan ciang a lehtai den kei tua. Tua pen mual tung mi teng, minam tawm teng in ah i thei gige ding, tua nambat khat. A nihna ah tu laitaka i minam hong susia ding i Zo lo neihte, tuate pen i minam bup thukim a i phiat zawh kei leh tun zong a lo pan a tua banga a ne hi pek mah lo. A luang, a luang a kipuakhia ziahziah, kivui ziahziah. Tua pen upmawh thugen hi lo in ah vangtehte bang ci e. A si om le a khua va kipot hamtang in tua kivui hong kici. Tua hi ciangin ah tu laitakin ah i gam sungah ZFU makaite hong pilvang mahmah un. Pilvang un cih ciang minam dangte tawh i kizopna ah pilvang ding. kua in bang lungsim nih nei cih theikhol ding. I minam sungah siatna hong tun bang om hiam cih tua thei ding. Pilvang taka phisian ding. Tua khit ciang tua a thumna ah i Zomi Nam Ni atna. Mizoram ten Zo Nahthlak, Zofa Festival. Tua i ciangah i kim i paam tawh i kiho theih nadingin ahi zongin laimal bel ahi le laigawm bel, Zolai ei lai ahi hang siam khang ahi hang i kim i paam a i mipih ten koi ci gelh. Tua hi nungsang ei zong tua mah tawh kalsuan del le hang hi lo ding hiam cih tuni in ah tangthu teng i zak manpha mahmah a ni a kha a lai nambat tawh tangthu taktaka ciapteh ding khit ciangin ah tuni a i dinmun hih bang teng a om hi cih tua teng a kizasak hi ni. Ka lungdam mahmah ei. Hun nong piak uh. Lungdam mahmah ei, Pa Lian. MP lam panin ah thugenna hong neihsak Pa Lian lungdam mahmah in ah. Tu in ah, ZFU panin ah statement hong simsak ding in ah mate hiah, US panin ah Nu Toh in ah statement hong simsak ding hi. Amah i statement hong simsak khit ciangin ah, ZFU PDF Zoland CS Gideon in ah thugenna hong neihsak ding in ah tua amah sam hi ni leh. Tua i hun laksak aw le. Hello, i vekpi in dam kim tek hiam aw? Lungdam Zomi Nam Ni ci-in ah hong nokset nuam masa ing ei. Kum 78 cin Zomi Nam Ni tangkona ken hong nei khe ning. Gam le lei a nei, ngeina pau le ham kician a nei Myanmar belpawl gam khat hong pian nadingin ma a pang le gamthak a phutkhia Zomite i hi hi. Zogam Zolei ah mipi thuneihna tawh kalsuan ding, federal democracy zia tawh gam le lei ki-ukna tawh kalsuan dingin February kha 20, 1948 kumin makai masate in na khensat uh hi. Tua bangin minam kician khat hihna, mipi thuneihna siksanin gamvai kalsuan zia tawh ki-uk ding khensat theihnate phawkna le pahtawina in kum sim February kha 20 pen Zomi Nam Ni in kiciamteh a, tuni in ahih leh kum 78 bang hong cing hi ta hi. Zomite in gam le lei nei hang i cihcih hangin tuni ciang dong Zogamah thuneihna bangmah kinei zo ngei nai lo hi. Minam dangte a diakin Kawlmite makaite nakpheh kaihna lamah 1948 kum panin tuni ciang dong mah tualsuak mite ngah ding, gam le lei a neite ngah ding, gam mi khat i ngah dingin a kilawm hamphatna khempeuh phial pen bangmah kingah het lo hi. Tua huhau mah in i gam belpawlpihte in thautawi-in amau ngah ding a kilawmte a ngah nadingin tuma kum 70 val lai hun pek panin tuni ciang dong lungkia loin na lehdo uh hi. 2021 kum galkapte ukna buluhna hangin gambup in deihlohna le langpanna nakpi takin kinei hi. Hih hangin lungkim lohna pulakna ah Zomite khempeuh phial mah kihel a, lungphona ciang tawh a lem loh ciangin thautawi-in lehdona tawh hong kizop ciangin Zomi khangnote in zong gambup kalsuan zia tawh kitonkhawm thei-in lawptak khauhtakin ma kipang thei hi. Tuni in ahih leh kum 6 sungah hong lut ta a, sep ngei loh, theih ngei loh nasep a sem i hih hangin mipite panpihna le a kipiakhia khangno galhangte hangin gualzawhna le khantohna tampi kingah khin ta hi. Ngimna tupnate a tangtung nai hi lo ahih manin mailam maban lianpi tampi tak om lai hi. Gam le lei a nei minam picing khat i hihna dingin pupa phuhsa i gam le lei tungah thuneihna neih loh a phamawh ahi hi. Tua thuneihna om loin gam le lei a nei taktak kihi thei lo a, tua tungah a teng minam khat i hih hangin thuneihna nei loin Zomite zingvai, Zomite in a hawm khak kei leh a sawt loin i gam i minam nangawn a beimang thei ding thu ahi hi. Tua kawmkalah gam le lei hoih lohna paulap in Zogamah zavom lo cinna hong khauhpai mahmah hi. ZFU gam le lei suahtakna ding nakpi takin a nawk mah bangin Zomi bup hong cimangsak thei ding zavom cinna tawh nuntak zonnate manlang takin a bei nadingin zong lampi om bangbang tawh ma kipang ding hi. Zomite khempeuh in hih nasepna ah i semkhawm, i dingkhawm ding hi. Zogam, Zolei ah Zomite khempeuh in i lungtup ahi Zomite zingvai, Zomite mah in a vaihawm theih nadingin ma pangkhawmin i kalsuan khop loh hong phamawh ta hi. Gamsung gampua leitung kiu li a om Zomite khempeuh in thuman thutak ading le Zogam Zolei ah suahtakna diktak i ngah theih nading ma pangkhawm dingin itna tawh kong zawn uh hi. Zomi Federal Union. Kei kong sim ding statement pen hi ciang hinteh, nakpi takin ah lungdam. Lungdam mahmah in, tua siam mahmah le kilawm mahmah in ah, in tu-in ah CB le PDF Zoland CS in ah thugenna hong neihsak nadingin ah amah zahtakna lianpi tawh a sam hi pah ni leh. Leitung kiu li a om Pasian bawlsa Zosuan Zotate, Zomi Nam Ni hun nuam hun pha hong zangsak i biak Pasian tungah a masa in lungdam i ko hi. A 78 veina Zomi Nam Ni thugen hun ngah kha ka hih manin lungdam mahmah ing. Minam itna makaite in a kicing takin hong gen khin ahih manin gen beh nawn kei ni in. Zomi Nam Ni 78 veina i bawl kawmin a lungngaihhuai thu ah leitung kum bangzah pha ta hiam cih tuat lehang, leitung pen 4.5 million bang pha ta hi. Leitungah gam 195 bang omin minam 5000 val bang om hi. Tua leitung kum million 4 val bang lakah ei pen Zomi Nam Ni kum 78 veina bawl kha hi pan i hih ciangin kimawi mahmah lai hi. A nuam taktak, suakta taka Zomi Nam Ni i bawl pen sawt nai het lo le kum tam nai het lo hi. Tua ahih manin minam kum tam semsem, nuamsa semsem cih pen i ut hin, tua banga automatic in piang ding cih thukhun om peuhmah lo hi. Minam kum 500 zong hin, sal kum 500 zong kihi thei hi. Minam Ni pen kum 1000 i bawl zong mi khut nuai-ah kum 1000 a ki-om zong kisuak thei hi. Tun kum 78 i hih laitakin, i moi mahmah laitakin, long term a dingin ah GC a ding minam cidam i hih ding lunggulhhuai mahmah hi. Zomite in mi gam mi lei-ah sum zongin mi khut nuai-ah i omna, pilsinna lamah tualniamna, cidamna lam le sumzonna lamah kuamah i bat lohnate, i kilem lohna, i kipumkhat theih lohnate pen i pianpih a sa pawlkhat kiom kha mawk hi. Ukna buluh galkapte in tua dan lungsim a nei ngiat ding le a tua ci ngiat dinga tupna ngimna lianpi tawh hong bawl ahih lam pen 1962 Ne Win in ah ukna buluh a kum 26 sung hong uk in, tua khit ciangin Than Shwe in ukna len zomto suak a, Ne Win in ukna a buluh ma ciangin i gambup pen Asia gam huam ciangah a khangto pen pawl kihi-in ukna buluhte hangin a zawng pen gam dinmun kitung hiau mawk hi. Tua i sepna ah minam cidam nading pen anasin sanit tawh hi thei ngiat lo. Leitung bupah anasin sanit ki-ukna nuai-ah minam cidam nuamsa in a pung om peuhmah loin minam nopsak nading le suahtak nading pen a khawnkhonga a kipia om lo hi. Lai Siangtho mahmah in zong nasem lote an pia kei un ci hi. Minam nuamsa i suah theih nadingin a phukhah piak kul ding hi. Mi khempeuh in hamphatna bel kideih tek. Ahi hangin a tamzaw in hamphat theihna lampi kihon nading vaipuak kuaman la nuam lo hi. Zogam zingvai, Zomi zingvai hawm ding le democracy ngah ding, suahtak nading le nopsakna ngah ding i lunggulh a genbel in i nei hi. Tua suahtakna, nopsakna i ngah theih nadingin Zomi bup mimal kim ciat in zong tua thuphate i ngah theih nadingin i sepkhiat kul a, i kipiakkhiat kul ding hi. Hamphatna bek lam enin hamphatna i ngah nading i kipiakkhiat kei a, i sepkhiat kei leh suahtakna, nopsakna, hamphatnate i ngah kei ding hi. Zomite in hamphatna ding, Zomite hamphatna ding Zomite in i hanciam kei leh hamphatna Zomite in i tan ding a, Zomite nopsakna le suahtakna ding i ngah nadingin Zomite in i hanciam kei leh Zomite in nopsakna suahtakna i tan ding hi. Leitungah a kimawk ngah bangmah om lo a, man piak kul vive hi. A phukhah piakna ah ZFU PDF Zoland in ah i gam le minam suahtak nadingin kipiakhia in na kisem hi. Tua i sepna ah hong piang lai ding kum khat kum nih ahi lo khang tampite suahtak nading khaici tuh a i sepkhiat i piakkhiatna ahih manin ah mipite in nong panpihnate uh lungdam mahmah hi. Ahi hangin mailamah i sep lai ding tampi om lai cih kigen phapha ni. Mipite in khutbetna tawh nong pahtawinate pen uh kilunggulh mahmah hi. Ahi zongin ah tua phatna bekbek deih mana a kisem zong hi loin khat veivei a kisam sikha zatui zong i nek kul thei mai ding hi. Minam a ding sepna ah tua zatui khate hong pateh mipite in nong telsiam ding uh lunggulh ung. Za a za a sang thei lo om kha mah inteh. Ahi zongin hih pen yisi a cu ding sepna om lo, minam bup kipiakkhiatna om loin mawk ngah om lo cih na tungtawnin ah yisi a cu ding zatui kha khawng zong zat hun hong tung ding ahih teh kitelsiam ding lunggulh hang. Tua sepna ah yisi a ding sepna ah ahih leh bel sep bangbang pen gam le minam suahtak nading kisem hi. Mailamah suahtakna mantak i ngah theih nading le Zogam ah Zo ngeina, i minam ngeinate suakta takin i bawl theih nading le Zomi zingvai Zomi in i hawm theih nadingin Zosuan tate khempeuh in sepkhiatna tawh kipumkhat in mapang khawm ni cih, kei thugenna hih zah ciang tawh a khupbawl hi ning. Nakpi takin ah lungdam mahmah hi. Lungdam mahmah le CS in ah thugennate thupi mahmah le picing in ah, tua ciangin ah mipi a dingin ah ciapteh theih ding zong thu tampi tak gensak ahih man lungdam mahmah in ah, tu in ah.